na program we bin kam to yu, Talk to the Camera. Tide wi kam na Jowai fɔ tɔk to sɔm skul pikin dɛn kɔnsanin di skul bɔs we di gɔvmɛnt dɛn provayd fɔ dɛn so fa. Wi de go naw ɛn tɔk to di skul pikin dɛn bɔt aw dɛn fil ɛn wetin dɛn want mek gɔvmɛnt du kɔnsanin transpɔteshɔn, mek i mɔ na dɛn na Salone. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn di skul we yu de go. Good afternoon, ma. Mi nem na Abdulrahman Ba Junior, and I attend Prince of Wales Senior Secondary School. Ɔlrayt, Abdulrahman, sins we skul dɔn riopin, wetin na yu means of transportation? Sins we skul dɔn riopin, actually, a de yuz di gɔvmɛnt skul bɔs dɛn. Ɔlrayt. Bɔt las ia na pɔblik bɔs yu kin yuz. Yɛ, yɛ. Ɔlrayt, bɔt lɛk, aw yu de kɔmpia las ia yon ɛn dis ia we yu de go skul, di transpɔteshɔn? Actually, the transportation aspect is more economical right now than last year. Dɛn stren, a nɔ de gɛt constraints dɛn egen, bikɔs actually las ia a bin de rich na os lɛk 9 to 10, bɔt rayt naw, sins di skul bɔs dɔn kam, de tek mi certain distances dɛn. A actually de appreciate di skul bɔs dɛn rayt naw. Ɔlrayt. Bɔt lɛk, at what time we di skul bɔs dɛn kin lɛf fɔ kɛr una go na skul? Di skul bɔs kin lɛf fɔ go wit mi na skul, actually, as rayt naw, di skul bɔs de arawnd dɛn 10. De wet as maybe di drayva go tek ɔf at any point naw, de go ɛn tek ɔda studɛnt dɛn. Oke. Lɛ wi se, Abdulrahman, if yu gɛt an opportunity fɔ mit wit di prɛsidɛnt ɛn i aks yu a kwɛstyɔn lɛk, if yu gɛt ɛnitin we yu nid fɔ chenj kɔnsanin di skul bɔs, aw dɛn de rɔn am, wetin yu go want fɔ mek dɛn chenj? Particularly for most of the students dɛn we de in the Waterloo aspect, di bɔs dɛn actually wi de ɛnjɔy di bɔs dɛn, kɔmfɔtebul fɔ wi, bɔt in the afternoon aspect, di bɔs dɛn kin flɔp. So a nɔ go se di bɔs dɛn nɔ sufficient, di bɔs dɛn sufficient, bɔt dɛn nid fɔ ɛkstɛnd am fɔ most of the afternoon time, di tɛm we dɛn de pak. Dɛn nid fɔ ɛkstɛnd di tɛm fɔ wi. Na di onli tin dat. Ɔlrayt. Bɔt lɛk, we una kin kam fɔ ɛnta di skul bɔs, una kin gɛt ɛni issue of fighting? Bikɔs lɛk, as yu se, we una de kam, di tɛm nɔ kin nɔf ɛn una kin plɛnti, una kin fɛt fɔ go insay di bɔs? Wɛl, wi nɔ kin fɛt fɔ go insay di bɔs bikɔs actually di drayva dɛn ɛn di securities dɛn kin tren wi wɛl. Ivin wi ticha dɛn in skul, prinsipal ɔlwez kin tɛl wi se wi nɔ fɔ fɛt fɔ ɛnta insay di bɔs. Ɔlrayt. Yu personally, yu dɔn ɛva kam fɔ, lɛk, go skul ɛn yu kam mit, lɛk, an instance wherein di skul bɔs dɔn flɔp ɛn i nɔ ebul fɔ kɛr yu go? Nope, it never happened to me yet. Ɔlrayt. So, lɛk, wetin na di mɛsej we yu go sɛn to di gɔvmɛnt ɛn to pipul dɛn out there? And actually, I send this to more particularly students, companion students dɛn. Actually, dis bɔs dɛn dɔn kawnt am fɔ wi, fɔ mek wi fil kɔmfɔtebul. So i nɔ go fayn lɛ wi kam, a go se, kam pwɛl am. Maybe di sit dɛn, ivin di windo dɛn. Wi nid fɔ sidɔm de kɔmfɔtebul ɛn wi nid fɔ ɛnjɔy am so dat i go las fɔ lɔng. Ɔlrayt, plɛnti tɛnki to yu. Oke, thank you. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn di skul we yu de atɛnd. Na mi nem Patrick H. Funny. I attend Prince of Wales Secondary School. Ɔlrayt. Sins we skul dɔn riopin, na di skul bɔs nɔmɔ yu de yuz fɔ go skul? No, not actually. Oke. Na we a mit ɔp am, na a de ebul tek am. Ɔlrayt. So at what time we di skul bɔs kin wet fɔ una fɔ go na skul? Well, actually, around 11 o'clock. Yeah. So aw yu de fɛn am? Yu de fɛn am difikɔlt fɔ, lɛk, wek ɔp in di mɔnin ɛn pripia fɔ kam mit ɔp wit di skul bɔs? Yu go want fɔ di gɔvmɛnt fɔ push di tɛm? Yeah, I mean di gɔvmɛnt push di tɛm like 11:30, because 11 o'clock, some of us have to do some house chores in our house. We have to take care of our siblings and so on and so forth. So I want the government to put the time at 11:30. That would be more appropriate. All right, but then when you wake up and come and see that the bus has gone, what has been your experience so far? If I wake up, I see the bus has gone. It doesn't make me cry because I'm the one that's late for the bus, because I know that the bus stop 11:30 and it will be moved around 12 o'clock. Then I come around like 5 after 12, I meet the bus has gone. It's my own fault because I'm the one that late. Okay. So, like, how can you compare last year's school hours and this year? I mean, your transportation, going to school, coming back home. How can you compare it, considering the fact that the government has provided you buses? Well, it was astonished actually, because when we were going to school last year, they say in the past government, which is APC, they talk about they were going to give us school bus. From there, they began to say the school bus 1,000. Frɔm de, frɔm 1,000 is 1,500. So the bus has turned to a public bus. But now this year, I think all thing is bright, and I hope New Direction will go further and do not change as the past government did. Okay, if you are opportune to be the next president of Sierra Leone, what will you add? What are the things that you would do to improve on the transportations for students in Sierra Leone? Well, actually, if I become the president of Sierra Leone, 50 bus isn't, let me say, it's not appropriate for, because the school, if I become president of Sierra Leone, let me say, I will buy 100 buses, 50 in Western and 50 in Eastern, because we in the Eastern, we are struggling for bus. That's why. All right. The bus, have you ever come across an instance wherein it goes to your school to pick you up, and then your colleagues go into the bus and it brings them back home, but then you are left behind? Yeah, yeah, yeah. Because for me, I don't know about other person. The bus went into our school, Prince of Wales, but I do not take it because I know that I should walk. I should walk because we men, we like to walk. We are not like women. So when the bus stop, I do not take it. Then I walk. Okay. In the past, we used to see incidents. We see you kids fighting for public transport. Ever since this bus came, have you ever had an issue of fighting? A little bit of fighting because, you know, some of them do not enter into the bus yet. So when the bus stop, they are rushing in to come into the bus. So that fighting that cause a lot of damage. All right. So what would be your message to the government and to your colleagues out there? My message for my colleagues is that this school bus is made for all of us. Understand? We should take care of this bus as we take care of our siblings, as we take care of our home. We should make the bus clean, neat, and so on and so forth. And for the government, I want to thank the government, especially for what he has done for us, because the school bus has been so help to us. Without the school bus, it would have been so difficult for us to enter and to go to our school for transportation. You know, when we go out of school, we don't take, like, we enter into the poda poda, you know, we are dirty. But when the school bus come, we are neat, we are clean, we look like a student, behave like a student, you know, we pay attention like a student. But when we enter into public bus, we don't have that more attention because the noise causing. But when we are in the school bus, we don't have a lot of noise and everybody behave itself. All right, thank you very much. Mi nem Jalikatu Samura, a de atɛnd di United Methodist Secondary School for Girls, Sakila Road. All right. Sins we skul riopin, na onli di skul bɔs yu de tek, ɔ yu de tek pɔblik transpɔt ɔlso? A bin de tek di skul bɔs, bɔt a kin let fɔ go mit am. Na in mek so a kam mit am ya tide. All right. Bɔt sins we yu dɔn bigin tek di skul bɔs, wetin na yu ɛkspiriɛns so fa? Wɛl, we a dɔn bigin tek am, a nɔ de stren igen lɛk aw a bin de stren. A bin de let we a bin de tek poda poda fɔ go. Ɛn naw we a de tek di skul bɔs, a nɔ de stren igen, a nɔ de let dat mɔch. All right. So aw yu fil we gɔvmɛnt provayd di skul bɔs fɔ yu? A fil gud, so dat min se wi nɔ go de stren igen fɔ go de go na skul, ɛn wi nɔ go de pe mɔch transpɔt fɔ go de go na skul. All right. Bɔt dɛn, yu kin let at times fɔ kam fɔ di bɔs fɔ go skul. Bɔt yu dɔn ɛva mit ɔp insidɛnt wherein di bɔs ebul fɔ tek yu ɛn kam wit yu na os? Nɔ. Way di bɔs nɔ kin tek yu ɛn bring yu na os? Bikɔs a nɔ kin go usay dɛn kin pak fɔ kam na ya, na poda poda a kin go tek fɔ Jewry, de lɛf mi polis steshɔn. All right. If you get an opportunity fɔ mit wit di prɛsidɛnt ɔ minista ɛn aks yu wetin yu want mek dɛn chenj kɔnsanin di skul bɔs, wetin yu go aks fɔ mek dɛn chenj? Na di ples usay dɛn de pak, so dat wi di studɛnt dɛn nɔ ebul fɔ pe fɔ go Eastern Police fɔ go tek fɔ kam Jewry, fɔ kam Grafton. So na dat mek wi want mek dɛn chenj di ples usay dɛn de pak, fɔ mek dɛn pak nia usay wi de ebul fɔ go tek di bɔs fɔ kam na os. All right. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di gɔvmɛnt ɛn to yu kɔligs dɛn out there? Di mɛsej na dat we yu dɔn yus fɔ let ɛn we yu dɔn yus fɔ go de tek transpɔt, na in mek se di gɔvmɛnt dɔn provayd skul bɔs fɔ wi ɔl fɔ go de tek am fɔ go de kam na skul, so dat wi nɔ go de stren, so dat wi ɔl fɔ go de tek di skul bɔs fɔ go de go na skul. All right, plɛnti tɛnki to yu. Gud aftanun ɛn wɛlkɔm to dis intavyu. Yu go tɛl mi yu nem ɛn di skul we yu de atɛnd. Good afternoon. Mi nem Anita Gbande ɛn a de atɛnd di Freetown Secondary School for Girls. Sins wɛn di skul bɔs dɔn kam ɛn skul dɔn riopin, na onli di skul bɔs yu de tek ɔ yu kin tek ɔda means of transportation? Na di skul bɔs a kin tek bikɔs di skul bɔs kin kam ali ɛn a kin ɔlwez mit ɔp am bikɔs a de drɛs kwik. Ɔrayt, sins wɛn di skul bɔs kam, a min, una bin de stren bifo fɔ go skul ɛn ɔl. Aw yu fil we gɔvmɛnt provayd di skul bɔs fɔ una? A fil gud bikɔs we bɔs nɔ bin de, wi de tek poda poda, dɛn de lɛf wi lɛk bɔmbe, wi de waka te go Eastern Police fɔ go fɛn transpɔt. Bɔt frɔm we di bɔs kam, dɛn de tek wi frɔm ya te go Eastern Police. Dɛn we wi kin rich, wi kin mit sɔm bɔs dɛn bak we de tek wi frɔm de fɔ go na skul. So a gladi we di bɔs kam. Ɔrayt, di bɔs onli kin kɛr yu go na skul ɔ i kin bring yu bak na os? Nɔ, i nɔ kin bring mi kam na os, na fɔ go na skul. Ɔrayt, bɔt dɛn yu dɔn ɛva kam akrɔs insidɛnt we yu dɔn go ɛn wet fɔ di bɔs, bɔt dɛn di bɔs nɔ ebul fɔ kam wit yu na skul? Nɔ, bikɔs di say we di bɔs kin kam bay Eastern Police, di say we mi de go, a de pas bay Regent, so a nɔ kin mit ɔp di bɔs. Ɔrayt, bɔt dɛn if yu want di gɔvmɛnt fɔ chenj sɔntin, lɛk wetin yu want mek di gɔvmɛnt chenj bɔt di bɔs? A want fɔ mek ɛvritin jɔs gud bikɔs we wi kin sidɔm na di bɔs, dɛn kin ple lɛk di ɛdyuketiv tin dɛn na di tɛlivishɔn. So di gɔvmɛnt de tray. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to yu kɔlig dɛn ɛn to di gɔvmɛnt? Ɛn a want fɔ tɛl mi kɔlig dɛn se, bikɔs sɔm dɛn kin se dɛn nɔ de mit ɔp di bɔs ɛn di bɔs kin wetin. A jɔs de tɛl dɛn se if dɛn no di tɛm ɛn dɛn go ɔlwez mit ɔp di bɔs ɛn di bɔs dɛn go kɛr dɛn go na dɛn various skul dɛn. Ɛn a want fɔ se plɛnti tɛnki to di gɔvmɛnt fɔ wetin i dɔn du fɔ wi. Wi aprishiet am. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya? Thank you, welcome. Gud aftanun ɛn wɛlkɔm to dis intavyu. Yu go tɛl mi yu nem ɛn di skul we yu de atɛnd. Mi nem Salimatu Mustapha, a de atɛnd na Khomeini Poti. Ɔrayt. Sins wɛn dis gɔvmɛnt dɔn provayd fɔ una dɛn skul bɔs ya, aw yu fil as a skul pikin? Wɛl, a fil fayn bikɔs we a kin go na 1,000 a de pe. If nɔto di bɔs, ɔda 2,500 ɔ 2,000 a kin pe fɔ go skul. Aw yu de kɔmpia las ia we yu de go skul ɛn stren ɛn dis ia? Wɛl, las ia a bin de luk stren fɔ transpɔt. Naw a tɛl Gɔd tɛnki bikɔs di bɔs de ɛn na 1,000 we se wi de pe fɔ go. If yu opportune fɔ bi a prɛsidɛnt ɔ minista in di fyuchɔ, wetin yu go du fɔ ɛp yu kɔlig dɛn concerning the buses and transportation? Wɛl, a go du di sem tin we mi ada de du, mɔ fɔ ɛp di skul pikin dɛn na Salon. Ɔrayt, so yu gɛt ɛnitin we yu go, lɛk, want lɛ di gɔvmɛnt chenj bɔt di bɔsis? Wɛl, lɛk di bɔsis dɛn, oke, a nɔ gɛt natin fɔ se towards that. Ɔrayt, wetin na di mɛsej we yu de sɛn to yu kɔlig dɛn ɛn to di gɔvmɛnt? Wɛl, di mɛsej we a gɛt fɔ sɛn, a want tɛl di gɔvmɛnt tɛnki fɔ wetin i dɔn du fɔ wi. A de lɛk fɔ tɛl mi kɔlig dɛn, mostli bɛtɛ dɛn let, dan wi kam mit ɔp di bɔs alia, di bɛtɛ fɔ go skul. Bikɔs if wi mit ɔp lɛk 11 o'clock na te wi de go skul, wi de mit ɔp tɛm. Bɔt if wi se wi de wet fɔ transpɔt dɛn, te wi de rich skul, wi go dɔn let. So di bɔs, wi tɛl Gɔd tɛnki bikɔs ɔf di prɛsidɛnt mek am vɛri impɔtant fɔ wi fɔ lɛ wi gɛt di bɔs. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya. Wɛlkɔm to dis intavyu. Yu go tɛl mi yu nem ɛn di skul we yu de atɛnd. Mi na mi yon nem Alhaji Mohammed Jalloh, ɛn a de atɛnd Albert Academy. Ɔrayt. Sins wɛn dɛn skul bɔs ya dɔn kam ɛn skul dɔn opin, yu gɛt ɛni ɔda means of transportation we yu de yuz, ɔ na onli di skul bɔs? Nɔmali, a de yuz am fɔ go, bɔt fɔ kam, a kin stren bikɔs most ɔf di bɔs dɛn we de rich na Eastern Police kin nɔmali se Old Road, Old Road. Yu si pas tu, tri bɔs de kɔl fɔ Old Road. Sɔntɛm di wan we go kam de ɛn i go stɔp Calaba Town. So sɔm de pas sɔm ɔf wi kin go Cline Town ɛn tek bɔs, ɔ sɔm de wi kam Patton Street ɛn kam tek motoka ɛn kam na wi os dɛn bak. Ɔrayt, concerning transportation, aw yu go kɔmpia las ia akademik ia ɛn dis ia? Wɛl, i sɔmhaw gud bikɔs at least naw wi gɛt kɔmfɔtebul, di sit dɛn klin, disɛnt, wi de ebul sidɔm, wi wayp dɛn nɔ dɔti, bikɔs nɔmali we a bin de SS2, a bin de yuz klos fɔ lɛ a nɔ gɛt kɔntakt wit pipul ɛn lɛ dɛn nɔ dɔti mi wayt. Bɔt naw di sit dɛn klin ɛn i speshɔs, una kin sidɔm fri aw una want. Oke, so if yu gɛt di opportunity fɔ, lɛk, tɛl di prɛsidɛnt ɔ minista bɔt wetin yu want mek dɛn chenj, wetin yu want fɔ mek dɛn chenj bɔt di bɔs? Wɛl, mi yon kɔnsan we a bin wan rez is dat lɛ dɛn go ebul ridyus di prays fɔ wi, lɛ dɛn mek am 1,000 fɔ ɛvriwia. Wɛda na Waterloo yu de go, na ɛni say yu de go, 1,000 fɔ ɔl skul pikin. Oke, concerning this expenses issue, is it that una de pe ɛkstra mɔni fɔ difrɛn locations ɔ ɔlsay na jɔs 1,000 yos? Wɛl, wi de pe fɔ difrɛn location na 2,000 ɛn 1,000 kɔs na di tikɛt ɔf di bɔs. Dɛn gɛt 2,000, dɛn gɛt 1,000. Dɛn se frɔm Wataloon to tɔŋ na 2,000, frɔm Jui to tɔŋ na 2,000. Bɔt frɔm tɔŋ to Kalba Tɔŋ na 1,000 leones. Frɔm tɔŋ to Ol Rod na 1,000 leones. Bɔt wi na 2,000 wi de pe. Bɔt rayt naw, na Jui wi de, so na 2,000 wi de pe go ɛn kam. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu go sɛn to yu kɔlig dɛn ɛn to di gɔvmɛnt out there? Wɛl, jɔs lɛ wi yuz di bɔs wayz bikɔs na fɔ wi, ɛn dɛn dɔn tray fɔ wi nɔmali we dɛn dɔn kɔnt am. Lɛ wi nɔ go de misbiev insay di bɔs. Lɛ wi ɔl go de lisin to di kɔndɔktɔ dɛn, wetin dɛn se. Ɛn lɛ wi ebul ste peshɛnt te ɔda wan go kam bak, ɛn at list gɔvmɛnt go api mɔ fɔ prodyus mɔ bɔs fɔ wi. Concerning the prices, wetin yu want fɔ se to di gɔvmɛnt? A want lɛ dɛn ridyus am 1,000 leones. Ɛni dɛstineshɔn we wi de go, dɛn fɔ ridyus 1,000 leones. Na dat na mi wish. Plɛnti tɛnki to yu, ya. Oke. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl wi yu nem ɛn yu pozishɔn insay di bɔs. Yɛ, mi yon nem na Mohammed Ikene, ɛn mi na di kɔndɔktɔ fɔ bɔs 46. Ɔrayt. Bɔt lɛk we yu kin kɔndɔkt dis bɔs, yu gɛt ɛni insidɛnt we yu kin gɛt lɛk pikin dɛn kin put ɔn misbihevyɔ we dɛn de go skul? Yɛ, rili, dɛn kin du, sɔm kin du, ɔldo nɔto dɛn plɛnti, bɔt dɛn kin gɛt dɛn ɛkspiriɛns dɛn de. So lɛk, wetin na di tin dɛn, di criteria dɛn we una put in ples se if pikin misbiev, so wetin una kin du? Wɛl, most of times wi kin yuz wi yon discretion bikɔs if dɛn wan distɔb, wi go put am dɔŋ mek i nɔ go kriet ɛni frikshɔn. Dis bɔs na onli gɔvmɛnt skul pikin dɛn bin de tek ɔ na bot sɛkshɔns, prayvet ɛn gɔvmɛnt? Wɛl, lɛk na dat, wi nɔ go ivin no uswan na prayvet skul, nayda gɔvmɛnt, so wi kin tek as lɔng as na skul pikin. Ɔrayt. Una dɔn ɛva gɛt an insidɛnt we una de aks fɔ 1,000, bɔt pikin nɔ gɛt in kɔmplit mɔni ɛn bring af ɔf di mɔni? Yɛ, at times, dɛn kin kam in, dɛn nɔ gɛt mɔni we wi aks, dɛn se na fri, so wi kin lɛf dɛn, wi nɔ kin distɔb dɛn. Ɔrayt, bɔt dɛn we una de du dat, una de gɛt issues wit una bɔsis? Yɛ, at times wi kin gɛt issues, not all the time, bɔt wi kin gɛt issues. Ɔrayt. Bɔt lɛk, we na di tɛm we una kin go ɛn pak di bɔs fɔ di pikin dɛn? Wɛl, wi kin kam 10:30, wi kam pak in di mɔnin 10 awa fɔ tek di aftanun. Dɛn wi kin kam 6 fɔ di mɔnin awa. Ɔrayt. Bifo wi de yɛri ɔf insidɛnt dɛn we pikin dɛn de fɛt fɔ transpɔteshɔn. A min, yu de si dɛn de push dɛnsɛf na windo jɔs fɔ mek dɛn go insay pɔblik transpɔt. Una dɔn ɛva gɛt dɛn kes dɛn de sins we di bɔs kam? Wɛl, lɛk na mɔ in di ivnin we dɛn kin tray fɔ ritɔn om. Wi kin gɛt sɔm skul dɛn de at fɔ kɔntrol. Ivin do yu de tray fɔ tɛl dɛn se lɛ dɛn go wit di rayt prosidyɔ, dɛn de du wetin dɛn fil fɔ du. So. Una dɔn ɛva invɔlv skul tichas ɔ prinsipals insay una, lɛk, mata dɛn we gɛt fɔ du wit faytin ɔ using abuses insay di skul bɔs? Wɛl, dat a nɔ go ebul se ɛnitin towɔds dat bikɔs wi gɛt wi bɔs we i de in chaj ɔf dat. Yɛ. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn to pikin dɛn out there we de go skul ɛn to di gɔvmɛnt? Wɛl, a jɔs want fɔ mek dɛn no se di bɔs na fɔ dɛn, nɔto fɔ wi. Na fɔ lɛ transpɔteshɔn bi izi, so dɛn nid fɔ no dɛn rules and regulation ɛn lɛ dɛn ol am fayn bikɔs dis na sɔntin we i kam fɔ wi ɔl. So na dat nɔmɔ. Oke, plɛnti tɛnki to yu, ya. Yeah, thank you too. You're welcome. Good afternoon, sir, and welcome to this interview. Yu go tɛl wi yu nem. Mi na Mr. Fode Bangura. Ɔrayt, wi si na yu de drayv di bɔs. We di skul bɔs dɛn kam, yu dɔn ɛva gɛt an ishu wit di skul pikin dɛn? Wɛl, a lot of challenges dɛn, bɔt yu no se studɛnt dɛn, dɛn ɔl nɔto di sem. Sɔm kin bad, sɔm kin gud. Bɔt tru bay di we dɛn tich wi aw fɔ adrɛs dɛn, intarakt wit dɛn, dɛn kin sho ɔndastandin. Dɛn kin kam to no. Ɔrayt, we issues of misconduct kin apin, aw una kin andul dɛn ishu dɛn de? Wɛl, mi nɔ kin fes miskɔndɔkt. Na mi yon bɔs nɔmali we mi de drayv. A nɔ no fɔ mi ɔda kɔlig dɛn. Yu ɔndastand? Mi nɔ kin fes miskɔndɔkt bikɔs as wi de go ɔn di we, most ɔf di skul dɛn, a no dɛn, a no dɛn motos dɛn, so a kin jɔs kɔl dɛn Laboramos, a kɔl Sekwam, yu no. A gi dɛn sɔm slogan dɛn we de mek dɛn kin kam to se, "O, dis drayva, yu ɔndastand o." So dɛn nɔ kin ovareact. So a kin ɔlwez pisful wit dɛn. Concerning the buses, yu dɔn ɛva gɛt a breakdown ɔ ɛni ishu wit di bɔsis sins we yu dɔn bigin rayd am? Nɔ, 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 nɔ. Di bɔs na vɛri gud bɔsis dɛn. Dɛn de kɔmplay to di we wi de ɔpret wit dɛn, ɛn dɛn tich wi gretli aw fɔ ɔpret wit dɛn. So i go vɛri difikɔlt fɔ lɛ gɛt misɔndastandin na di rod. Di bɔs dɛn vɛri gud. Ɔrayt, kɔnsanin miskɔndɔkt ɛn ɔl we drayva dɛn kin put ɔn wit studɛnt dɛn, yu ɛva, lɛk, kɔm akrɔs an insidɛnt we yu mit ɔp a drayva we de gɛt an, yu no, misɔndastandin wit ɛni skul pikin? Nɔ, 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 bikɔs wi are wɛl kwalifay. Wi nɔto jɔs drayva, wi na ɔpretɔ, drayvas ɔpretɔ. Wi tren ɛn kwalifay fɔ ova 2 mɔnt bifo dɛn bɔs ya de kam, de te to di Chinese man dɛn we kam, dɛn tren wi, dɛn gi wi satifiket. So wi no aw fɔ andul di bɔs dɛn. Ɛn wi tru to mi kɔmpin dɛn bak ɛn ɔfis, ɛniwan dɔn gɛt ɛni prɔblɛm kɔnsanin wit di bɔs dɛn. Akɔdin to wetin yu se, yu se yu no di pikin dɛn moto dɛn, di skul moto ɛn di slogans. Lɛk, wetin na yu mɛsej to drayva dɛn awt de, aw fɔ intarakt wit dɛn pikin dɛn so dat i go ɛnkɔrej dɛn? Wɛl, as fɔ dat, a kin ɔlwez tɛl dɛn, lɛk, wi kin go brek so, naw shɔt brek. A kin jɔs gi dɛn di sem aydia nɔmɔ, tɛl dɛn bɔt aw fɔ intarakt wit dɛn. A se bikɔs ɔf studɛnt dɛn vɛri difikɔlt, bɔt di we yu de intarakt wit dɛn, mek frɛn wit dɛn, dɛn de gro fɔ yus to yu. Ivin if dɛn gɛt ɛni bad intɛnshɔn, dɛn kam insay di bɔs, di mia fakt dɛn si yu sidɔm, dɛn se, "O, dis drayva, wi yus to am. A drayva we na wi frɛn." So, lɛk, a kin sɛnsitayz dɛn, dɛn bak kin pik am ɔp. So, lɛk, wi nɔ kin gɛt misɔndastandin dɛn. Plɛnti tɛnki to yu. Yu wɛlkɔm. As unasɛf dɔn lisin to difrɛn skul pikin dɛn bɔt aw dɛn fil kɔnsanin di bɔs we gɔvmɛnt provayd fɔ dɛn, mi we briŋ di program kam to una, mi yon nem na Kona Sise. Sote Tɔk to di Kamɛra de mit una bak. A se tata.